Laizing ni, April ni 9. Tuni a ding Thessalonika khatna a lian 1, a neu 2 pan 7. Upna tawh na nasepnate uh, itna tawh na hanciamnate uh le i Topa Jesu Khrist sunga lametna kiptak na neihte uh i Pa Pasian mai-ah ka pulak uh hi. Thessalonika khatna a lian 1, a neu 3. Itna in England gam Britain Nevada lampi tawnin Emily Kenworth lam pai hi. Nungdeuhin Jesu thu um thak khat ahihna tawh tua lampi pen ama ading thaksuak hi. Sun ciangin inn tampi tak inn kongpuante kikhia-in khangham tampi tenna mun hi napi, muhkhak khangham tawm mahmah cih phawk kha hi. Tua in thulunggel khat phulkhiasak hi. Emily in Britain khua sunga khanghamte zongkhia-in sun niangtui hawpkhawm dingin zawn hi. Hong paite gen thupiangte a kibang vive hi. Amau pen khat guak bekin om ahih manun kha tampi sung kimu lo ci uh hi. Amau lamet ahih leh lengla khat peuh neih ding ahi hi. Topa Jesu upna in leitung le kitangsapna dawntuah zia kikhelsak hi. Tua nam pen Thessalonika pawlpite sungah kimu thei a, amaute Pasian lamah a kihei khit uh ciangin a kikhel amau nuntakna in midangte ading upna lamah ettehtak cingsak hi. Paul in upna tawh na nasepnate uh le itna tawh na hanciamnate uh ci-in phawksak hi. A dik a man upna in Jesu min a thangsak sepkhiatna lam manawhsak hi. Tua suna a zakkhak thute in Emily lungsim sukha hi. Tua bangin Britain khua sungah khanghamte kiang lengla ding mi kicialna phual khat phuankhia hi. Numei khat bangin amah a kiphawkna hangin kawi tentanin kapa lungdam thu gen hi. Tua nasep tangzai semsemin midangte zong sepnopna tha guan hi. Itna tawh hanciamna ah Kha Siangtho in tuni-in nang le kei bang sem dingin hong satsuah ding hiam cih ka ngaihsun kha hi. Na khua le tui sungah kitangsapna bang mu na hi hiam? Kha Siangtho hopihna ngai-in itna tawh nasep hanciam dingin hong bangci panpih ding hiam? Kha Siangtho aw, midangte limtakin ka ihzawh nang hong huh ta in. Amen.